Noyong makarang YouTube channel no subscribe khlai redi te bell icon button no click khai redi. Dudu no khatang ye ang le ma tong ha le dudu no khatang ye ang le ma tong ha le dudu no lam de chano ang ba ko lu no lam de chano dudu no lam de chano ang ba ko lu no lam de chano dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai hey dudu ra ra ni ko mo mai play mana tong le bo le ni ka ti wa lai mana dudu ra ra ni ko mo mai play mana tong le bo le ni ka ti wa lai mana chung sa lại thằng na phải đi chung lối cả đi thằng lại mà anh câu nó chung sa lại thằng na hồ sông vô sông thao cả sa lại mò nung và bao ye than nam đê rai mà rai đi bu cor mò luma nung nó bu nay ya tung nay ya dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai hey dudu ra ra ni ko mo mai play mana tong le bo le ni ka ti wa lai mana dudu ra ra ni ko mo mai play mana tong le bo le ni ka ti wa lai mana bukti de so chore tumi o dudu ma bukti ha phai berai tumi akalo ma mai mi ma cái mi dudu no mai ye kolo no mai nang mi bukti de so chore tumi o dudu ma bukti ha phai berai tumi akalo ma sarga suri ruto nai se nung no mai ya hani yang le nung no mai ya hale tau ke last pai tho mo ne put pa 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 romia so samba nung de mai ku ang de mai ku re lai na grana tingas lang mai ơi tingas lang mai ơi tingas lang mai ơi tingas lang mai á dudu no khatang ye ang le ma tong ha le dudu no khatang ye ang le ma tong ha le dudu no lam de chano ang ba ko lu no lam de chano dudu no lam de chano ang ba ko lu no lam de chano dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai dudu no mai nang ya ke ko lu no tui nang thang nai